se nos pide que determinemos la integral indefinida. Las instrucciones también podrían indicar para determinar la antiderivada. Tenemos la integral de 13 a la x menos 5 cosecantes al cuadrado x de x, que es igual a la familia de funciones cuya derivada es igual a la función de integrando dada. En este ejemplo, voy a mostrar todos los pasos detallados que a menudo nos saltamos cuando determinación de integrales indefinidas o determinar antiderivados. En primer lugar, observe cómo tenemos la integral de una diferencia. La integral de una diferencia es igual a la diferencia de integrales, lo que significa que puedes escribir la integral dada como la integral de 13 a x de x menos la integral de 5 cosecante al cuadrado x de x. A partir de aquí, podemos descontar los 3 y los 5, lo que nos da 3 veces la integral de ax de x menos 5 veces la integral de cosecante al cuadrado x de x. Y ahora viendo la integral antiderivada o indefinida fórmulas de la derecha, observe que la integral de ax de x es igual a la x más c, lo que significa 3 veces el integral de ax de x es igual a 3 veces a la x más c, pero porque también tendremos una constante de integración para la segunda integral. Pongamos más c sub 1 donde c sub 1 es una constante y luego tenemos menos 5 veces la integral de cosecante al cuadrado x de x, que podemos ver en las fórmulas es igual a la cotangente negativa x más c, lo que nos dará menos 5 veces la cotangente negativa a x. Además, de nuevo, no usemos c todavía. Usaremos c sub 2, y ahora vamos a simplificar. Y para que nuestra antiderivada final solo tenga una constante, dejaremos que c sea igual a c sub 1 más c sub 2. Si c sub 1 y c sub 2 son constantes, c sub 1 más c sub 2 también será algo constante. Y por lo tanto, la antiderivada final es 13 a la x más 5 cotangentes x más c. Y a menudo identificamos la integral indefinida o la antiderivada con mayúscula, y la función integrando con una letra minúscula. Así que en este caso, el antiderivada, f grande de x, es igual a 13 a la cotangente x más 5x más c, así que esta es la familia de funciones cuya derivada es igual a 13 a la x menos 5 cosecantes al cuadrado x. Y vamos a comprobar esto. El primo f grande de x es igual a, la derivada de 13 a la x es 13 a la x. Y luego más la derivada de 5 cotangentes x es igual a 5 veces cosecante negativa al cuadrado x. Dándonos menos 5 cosecantes al cuadrado x. Y luego más la derivada de una constante, que es 0. Observe cómo la prima f grande de x es igual a la pequeña f de x, la función integrando, que si verifica la f grande de x es la antiderivada, es decir, la familia de funciones cuya derivada es función de integrando dada. Y vemos una familia de funciones porque la constante, c, no puede ser un número real, lo que nos da un número infinito de funciones. Espero que esto te haya resultado útil.